Tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko homau Tamai Fakahēvani ʻAfiona, fakafetaʻi pea toe fakafetaʻi homau laumālie, mau ofo hake he pongipongi foʻou ko eni, kamataʻanga e uike, ka ko e kamataʻanga eni ʻo e māhina foʻou, ka ko e taulanga fakaʻosi ʻo e 2022. Ko e mau lea pē fakafetaʻi Sīsū, fakafetaʻi pea toe fakafetaʻi ki langi taupotu, fakafetaʻi ki he Pilinisi ʻo e Melino, ʻamanaki ke mau fakamanatua ʻa ʻene hāʻele mai ki he ʻaiʻanga kai ʻo e manu, ko e ʻuhinga ke ne hake ki he funga e kolosi, ke ne pekia pea toe tuʻu, pea lau ia ko homau māʻoniʻoni, ke mau tuʻu ai he ʻaho e fakamaau, ke mau lau he kau pea mau kau he lau he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Fakafetaʻi ko e polokalama Folofola e ʻAho, pea mo e Letiō Fakakalisitiane Kalofiama ʻAmanaki, Senitā Toketā Molitoni mei Nukuʻalofa. Pea ko ʻemau tui ia ʻoku ke tāpanekale homau lotolotonga Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo fai hono tōkaki ʻa e folofola ni, pea tukuange homau ngaahi laumālie ke fakaʻatā, ke hangē ko e kelekele hono fā, ke tō pea tupu pea fua ʻa e folofola ni ʻi homau laumālie. Fakaʻosi ʻaki ia he taulanga fakaʻosi ʻo e taʻu fakakoloa ko eni, kae teu atu ʻemau moʻui ko e ʻuhinga ko e taʻu foʻou na mo hono ngaahi ngafa fatongia. Hāʻele mai ʻEiki, fakamaama e folofola kae tuku ke mau ʻutufaki ʻemau ngaahi ngeʻesi ipu. Fakalotolahi ʻa e polokalama Folofola e ʻAho. Ke tāpuaki mai siʻi ngaahi tamai, siʻi ngaahi faʻē kotoa pē, kau Uēsiliana, kaungā Kalisitiane kotoa pē ʻoku nau fanongo mai he ope ki he polokalama Folofola e ʻAho. Tauange ke hoko ʻa e folofola e ʻaho ni pea ko ʻemau tui ia ʻo fongi ʻaki ʻa ʻemau moʻui, fakalotolahi ʻiate kimautolu, fakatonutonu ʻaki ʻa e kāpasa folau, fakatonutonu ʻaki ʻa e ala folau ʻoku mau fononga ʻi māmani ko eni, ke mau aʻusia ʻitāniti ʻoku mau fononga ki ai. Mau lotu ʻemau hū ʻi he huafa pē ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Lēsoni ʻoku toʻo mai ke fai mei ai ʻetau polokalama Folofola e ʻAho, ʻaho 5 eni ʻo Tīsema, 2022, toʻo pē ia mei he taha e ngaahi lēsoni tuʻutuʻuni ʻo e ʻaho ni, pea mei he ʻuluaki ʻipiseli ʻa Paula ki he kakai Tesalonaika, 4 e vahe, pea te u lau pē mei he veesi ʻuluaki ki he veesi 12. ʻUluaki Tesalonaika vahe 4, pea ko e veesi ʻuluaki ki he 12. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. Pea ko e meʻa ʻe taha kāinga ʻoku mau kole atu kiate kimoutolu, mou enginaki ʻia Kalaisi Sīsū, ko e ʻalunga naʻa mou maʻu meiate kimautolu ʻoku totonu ke fai ai hoʻomou laka ke hōifua ai ʻa e ʻOtua. ʻIo, ko e ʻalunga ʻoku mou lolotonga laka ai ni, ke fakautuutu hoʻomou hulu atu ʻi he meʻa ko ia. He ʻoku mou ʻilo ʻa e anga ʻo e ngaahi fekau naʻa mau ʻatu kiate kimoutolu mei he ʻEiki ko Sīsū. He ko eni ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua ko hoʻomou fakamāʻoniʻoniʻi, ʻo pehē, ke mou fakaʻehiʻehi mei he feʻauaki, ke mou ʻilo takitaha ke maʻu hono hama, ko e uaifi ʻoʻona ʻi he māʻoniʻoni mo e fakaʻalaʻala, ʻo ʻoua ʻe fai ha vala ʻo hangē ko e Senitaile taʻeʻilo ʻa e ʻOtua. Kae ʻoua naʻa ai hamou tokotaha te ne hala loto ʻapi ki hono kāinga, ʻo fai kākā ʻi he meʻa ni. Koeʻuhi ko e ʻEiki ia ʻoku ʻaʻana ʻa e ʻeke ki hala meʻa pehē kotoa pē. ʻO hangē foki naʻa mau lea ai muʻa kiate kimoutolu, mo fakamamafa ki ai. He talaʻehai naʻe ui kitaua ʻe he ʻOtua ki he taʻetaau ka ki he fai māʻoniʻoni. Ko ia foki, ʻilonga ʻa ia ʻoku ne anga taʻetokaʻi, ʻoku ʻikai ko e tangata ʻoku ne taʻetokaʻi, ka ko e ʻOtua, ʻa ia ʻoku ne foaki maʻanautolu hono Laumālie ʻoʻona, ʻio, ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ko e meʻa ki he ʻofa ki he kāingalotu, ko e ʻumaʻā ʻemau tohi atu ai kiate kimoutolu, he ko e haʻa akonekina ʻe he ʻOtua kimoutolu ke feʻofaʻaki. ʻIo, ʻoku mou fai ia foki ki he kāinga kotoa pē ʻoku ʻi Masitōnia kātoa. Ka ʻoku mau akonaki atu kāinga, ke fakautuutu hoʻomou hulu atu ʻi he meʻa ko ia, pea ke mou kakapa ke mou moʻui haunoa, pea ke takitaha fai hono lakanga, pea ke mou ngāueʻaki homou nima, ʻo hangē ko ʻemau tuʻutuʻuni kiate kimoutolu, koeʻuhi ke taau homou fakafeangai ki he kakai ʻo tuʻa, pea ke ʻoua te mou moʻui falala ki ha taha. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga, Pea ʻoku ou kole pē ke u hūfanga atu he ngaahi fakatapu kakato kuo aofaki atu pea mei he polokalama Folofola ʻo e ʻAho mei he Letiō ʻa e Kalofiama ʻo e ʻAmanaki, Senitā ʻo Toketā Molitoni mei Nukuʻalofa. Ke ʻatā pē ʻa e faingamālie ko eni ke tau polokalama angamaheni ʻo e pongipongi kotoa pē, ngaahi pongipongi kotoa pē, ke fai ai e muimuiʻi pea mo e folofola ʻo e ʻaho, ko hotau tokoni, ko hotau fakalotolahi, ko hotau poupou ke ʻauhi ʻaki e hala fononga ʻo e ʻaho, kae ʻumaʻā e uike, kae ʻumaʻā foki hangē ko e lotu kuo tau kamata ni. Tau tūʻuta eni he ʻaho hono nima ʻo e taulanga fakaʻosi ʻo e 2022. ʻA e taʻu naʻe lahi hono ngaahi pole, ʻa e taʻu naʻe lahi hono ngaahi matamataʻau, pea mo e ngaahi faingataʻa ʻo e māmani ko eni, naʻe afuhia ai ʻa Tonga. Hoko mai he kamataʻanga pē ʻo e taʻu ni e tsunami, hoko mai e COVID-19, kae ʻumaʻā foki ʻa e ngaahi faingataʻa fakafoʻituitui, tau fanongo hake pē, fetukutuku kuo fai he mate mei he kauvai ko eni ki he kauvai ko ē, kae fakafetaʻi. ʻOku ou tui ko e tāpuaki hangē ko e lotu tau kamata ai, ʻe tau kei maʻu e mānava moʻui he māmani ko eni, ko e ʻuhinga ia ke fakatōliʻa ai e holi hotau kakano ʻi he māmani matelie ni. Ka ko e ʻuhinga ʻe tau kei maʻu e moʻui haʻa Kalisitiane kau Uēsiliana, ke fai ha ngāue ʻaonga, ke fai e finangalo ʻo e ʻOtua, ke talaki ʻene kosipeli. Tau tuʻu he hotau ngaahi ʻaho ni ʻo malangaʻi ʻa e fakatomala he kuo ofi mai ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Toe pē ha ngaahi lau ʻaho mei he ʻaho ni kuo tau aʻusia e fakamanatu e hoko mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa e Pilinisi ʻo e Melino, ne ʻaloʻi he ʻaiʻanga kai ʻo e manu pea kuo hakahaka pea pātapata, pea fakafetaʻi, pea toe fakafetaʻi e Kalisitiane kotoa pē. Ko e ʻuhinga ʻoku tau lau he kau, pea tau kau he lau he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e ʻuhinga pē ko e tamasiʻi valevale ne ʻaloʻi he ʻaiʻanga kai ʻo e manu. Fakafetaʻi, mālō muʻa siʻi ngaahi tamai, siʻi ngaahi faʻē, mālō muʻa siʻi tauhi mai e ngaahi fatongia siʻi kau Uēsiliana, fua hotau ngaahi ngafa kotoa pē ʻi he siasi, fonua, kae hotau ngaahi fāmili. Fakamālō ki siʻi ngaahi tamai, tōkanga, ngātai, mo e ngaahi ngafa fakatamai kotoa pē e fāmili. Siʻi ngaahi faʻē, ngaahi fatongia kotoa pē mei ʻapi na, kae ʻumaʻā kimoutolu mei he ngaahi ngāueʻanga, siʻi kau faifekau, kau sētuata, kau tala ongoongolelei, tau fakafetaʻi. Hangē ko e meʻa ʻoku lea ki ai ʻa Paula ki he kakai Kolose vahe 3, ʻilonga ha ngāue ʻoku tau ngāue, ke tau ngāue fiengāue ki ai. ʻOku ʻikai ko ʻetau ngāue ʻetautolu maʻa e tangata, ʻoku tau ngāue kitautolu ke fakalāngilangiʻi ʻa e ʻOtua. Tau mou meʻa mai pē, fanongo mai pē ki he folofola ʻo e ʻaho ni, taha eni e ngaahi ʻipiseli ʻa Paula ki he kakai Tesalonaika. Meimei ko e talanoa ko eni, mou meaʻi pē peau laveʻi. Ngaahi puipuituʻa ʻo e talanoa ko eni pea mo e tohi ʻipiseli ko eni ki he kakai Tesalonaika. Ko Tesalonaika foki ko e kolomuʻa ia ʻi he vahefonua ʻo Loma ko Masitōnia. Naʻe fokotuʻu ai ʻe Paula ha siasi ʻi he hili ʻene mavahe mei Filipai. Ka neongo ia naʻe matavave ʻa e kamata e fakafepaki mai ʻa e kakai Siu, naʻa nau loto meheka ʻi he ola ʻa hono malangaʻi ʻe Paula ʻa e moʻoni fakakalisitiane ki he kakai Tesalonaika. Naʻe ʻikai ko ha Siu kinautolu, ka kuo nau kamata mahuʻingaʻia ʻi he lotu faka-Siu. Naʻe iku ai ʻo mavahe ʻa Paula mei Tesalonaika ki Pēlea, pea faifai pea ne aʻu ki Kolinitō, pea fakahā mai kiate ia ʻe hono ngaahi kaungāmeʻa mo e kaungāngāue ko Tīmote, ʻo fekauʻaki mo e ngaahi meʻa kuo hoko ʻi he siasi ʻo Tesalonaika. Pea naʻe fai leva ai ʻe Paula e ʻuluaki ʻipiseli ko eni, pe ʻuluaki tohi ko eni ki he kakai Tesalonaika, ke fakalotolahiʻi mo fakatuʻumaʻu e kaungā Kalisitiane kotoa pē Tesalonaika. Naʻa ne fakamālō heʻene tohi koeʻuhi ko e ngaahi ongoongolelei kuo fai ʻo kau ki heʻenau tui mo ʻenau ʻofa. Naʻa ne fakamanatu kiate kinautolu ʻa e anga ʻo ʻene moʻui heʻene kei nofo mo kinautolu. Pea ne tali foki ʻa e ngaahi fehuʻi ʻa e siasi ʻo felāveʻi mo e toe foki mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻE ʻinasi nai ha tui naʻe mate kimuʻa ʻi he toe hāʻele mai ʻa Sīsū Kalaisi ʻi he moʻui taʻengata? Te ne foaki ia ʻi heʻene toe hāʻele mai ko ia? ʻE foki fakakū mai ʻa Kalaisi? ʻIkai ke ko e ngaahi fehuʻi kotoa eni naʻe feinga ʻa Paula ke tali heʻene ngaahi tohi. ʻIo, ʻe talaange ʻe Paula kiate kinautolu ki he kakai ko eni ʻi Tesalonaika ke fai ʻenau ngāue ʻamanaki ki heʻene toe hāʻele mai mo hokohoko atu ʻa ʻene taʻeuesia ʻene ngāue. ʻIkai ke, Hangē ko e fakalotolahi, ne kau ai e fakalotolahi talanoa e ʻaho ni he vahe 4, ʻa e mahuʻinga e moʻui, moʻui ʻo hōifua ki ai ʻa e ʻOtua. ʻIkai ke ngata ai, mahuʻinga e faʻahinga moʻui ʻo e māʻoniʻoni. Ko e ʻuhinga he ʻikai pē ke mamata ha taha ia ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua, ka ʻikai ke māʻoniʻoni. Pea ʻoku ou tui ko e kiʻi puipuituʻa ia, pe ko e talanoa ia ki he tohi ko eni ʻa Paula ki he kakai Tesalonaika. Kae kehe, ko e talanoa e ʻaho ni hangē ko e fakatalanoa ki ai, ne mou meʻa mai pē, ke talanoa mālie mo e fakalotolahi ko eni veesi ʻuluaki. Pehē ʻe Paula ko eni ki he kakai Tesalonaika, veesi ʻuluaki ʻo e vahe 4. Pea ko e meʻa kia taha ʻoku mau kole kiate kimoutolu, mou enginaki ʻia Kalaisi Sīsū. Ko e ʻalunga naʻa mou maʻu meiate kimautolu, ʻoku totonu ke fai ai hoʻomou laka, ke hōifua ai ʻa e ʻOtua. ʻIo, ko e ʻalunga ʻoku mou lolotonga laka ai ni, ke fakautuutu hoʻomou hulu atu ʻi he meʻa ko ia. Fakalotolahi ʻa Paula ki he kāinga ko eni, ʻa e mahuʻinga ke fakamāʻoniʻoniʻi ʻa e moʻui. Mahuʻinga ʻenau moʻui ke lalaka ʻi he ʻalunga ʻo e enginaki ʻo Sīsū Kalaisi. ʻOku totonu ke mou laka ke hōifua ai ʻa e ʻOtua. Laka ke hōifua ai ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito ia ʻi hotau kuonga mo hotau ʻaho ni, kau Uēsiliana, kaungā Kalisitiane. ʻA ʻetau fakapapauʻi ʻetau moʻui ʻoku hōifua mai ʻa e ʻOtua. ʻA ʻetau fakapapauʻi ʻetau ngāue kotoa pē ʻoku tau fakamāʻoniʻoniʻi kitautolu ʻi he ʻalunga ʻoku hōifua mai ai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Hanga fēfē ʻetau fakamāʻoniʻoni ko ia? Fakamāʻoniʻoni kitautolu ʻetau tui ki he folofola. Tau tui ki he anga ki he Tohi Tapu, ki he akonaki ʻoku fai, ʻoua te tau hanga ʻo keuʻi e moʻoni ʻo e Tohi Tapu, pe fakafefeka hotau loto ke fanongo ki he folofola. ʻE tukuange ʻa e folofola ke ne sāsāuni ʻetau moʻui. Tukuange ʻa e folofola ke ne hoko ko e tūhulu, ke ne hoko ko e maama ki heʻetau laka, ke ne fakatonutonu ʻetau kāpasa folau. Tukuange ki he folofola ke ne hanga ʻo hinoiʻi kitautolu, ke fakamaama e ala folau pea mo e kaveinga folau ʻetau moʻui. ʻA e ngaahi vīsone, ʻa e ngaahi misiona fakafoʻituitui ki heʻetau moʻui. Tukuange ki he folofola, ko e meʻa ʻoku ui ko ʻetau lalaka pea mo e ʻEiki. Fakatonutonu ʻetau ngaahi hala ki he ʻalunga e fononga, ʻo fononga fakataha pea mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku ou tui ko e akonaki mahuʻinga eni, akonaki eni ʻa Paula ki Tonga. Akonaki eni ʻa Paula kiate koe ʻoku ke fanongo mai, kiate kau Uēsiliana, ki he kaungā Kalisitiane kotoa pē. Akonaki eni kiate kitautolu ke fakapapauʻi hotau ʻalunga. Fakapapauʻi hotau ʻalunga ʻoku hōifua, ke tau laka fakatatau ke hōifua mai ʻa e ʻOtua. ʻA ia pē ko hono fakalea ʻe taha, ke fakatonutonu kitautolu ki he meʻa ʻoku tala mai he Tohi Tapu. Neongo ʻoku hake e ako fakateolosia mo e poto ʻo māmani ko eni, hake mai e tekinolosia ke hangē kuo afe e tangata mei he moʻoni ʻo e Tohi Tapu, ke ʻalu fakataha pea mo e tūkunga ʻo e māmani. ʻAlu fakataha pea mo e taʻau ʻo e fonongaʻanga. Lahi ange ʻetau afe ke tonu, fakatonutonu kitautolu ki he mamata ʻa e kakai. Ka tukuange ʻa e moʻoni ʻa e folofola. Lahi ange ʻetau afe ke fakatonutonu kitautolu ki ha meʻa ʻe maʻu ai haʻatau koloa, maʻu ai haʻatau mafai, maʻu ai ha faʻahinga meʻa ke tau hīkisia he māmani ko eni. Ka tukuange kita, ka tau hangē ʻoku tau ofeʻi kitautolu, pe te tau fakamamaʻo mei he moʻoni ʻo e folofola. Ko e moʻoni ʻo e folofola ko ia ke fakatonutonu kitautolu ki ai. Ko ia ʻe tuʻu ia ke lā pea mo e poupou. Ko ia te ne hanga ʻo fakangaohi hotau konisēnisi ke hangē ha tamaʻimata, ke tau kalo ʻo ka lavesiʻi ha meʻi angahala. He ko e meʻa naʻe folofola mei he lao ʻi he Fuakava Motuʻa ʻia Levitiko, kuo pau pē ke mou māʻoniʻoni. Te mou māʻoniʻoni he ʻoku ou māʻoniʻoni. Pea mou lalaka pea mo hoku finangalo. Laka fakatatau ki he meʻa ʻoku finangalo. Fakatokangaʻi he Fuakava Motuʻa meia Sēnesi kia Malakai. Ne ʻalu mo foki ʻa ʻIsileli pea naʻe tō e ngaahi tautea, judgment ʻa e ʻOtua. Ko e ʻuhinga ko ʻenau mavahe pē mei he ʻOtua. Ko ʻenau lalaka kinautolu he ngaahi meʻa ʻoku hōifua ki ai ʻa ʻAsilia, ʻa Pāpilone, ʻIsipite. Pea ko e meʻa naʻe hoko, ne taki pōpula ai pē kinautolu ʻa e siʻi kakai ko eni, kakai ʻIsileli. Pea ko e ʻuhinga ia e ofongi ko eni ʻe Paula ki he kakai Tesalonaika. Manatuʻi, hoko mai foki e ngaahi tohi ni kuo ʻosi hāʻele hake ʻa Sīsū, kuo ne ʻosi pekia, pea ne toetuʻu, ko ʻene feinga ʻa Paula ke fakamaʻutaki ʻa e kakai ko eni, ʻa e kaungā Kalisitiane, ke fakalotolahiʻi kinautolu ʻa e mahino mo e pau ke nau nofo ki he ʻEiki. Lalaka ʻene folofola, fai hono finangalo, fakahōifua ʻenau moʻui ke taau pea mo e finangalo ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku ou tui ʻoku ke fanongo mai pē, ʻoku tau fakapapauʻi ʻetau moʻui, ʻoku tau Feinga ʻetau ngaahi moʻui, tau hanga hifo ki heʻetau ngaahi moʻui fakafoʻituitui hotau kuonga. ʻOku ou lalaka nai pea mo e hōifua, mo fakahōifua ki he finangalo ʻo e ʻOtua? ʻOku ou fakatonutonu nai ʻeku moʻui ki he meʻa ʻoku akonekina kiate au ʻe he folofola? Pe ʻoku ou lau pē e folofola, pe ʻoku ou ʻilo pē ki ai, ʻoku ou ʻilo pē ki he pekia mo e toetuʻu ʻa Sīsū, ka ʻoku ʻikai pē ke fai au ki ai. Ka ʻoku ʻikai pē ke fakatonutonu ʻeku moʻui ki ai. Pea ʻoku ou tui ko e folofola pea mo e fakalotolahi ia, mo e akonaki, mo e poupou ia ʻetau folofola ʻo e ʻaho ni. Tau fononga he ʻaho, taha atu e ngaahi taulanga fakaʻosi ʻo e taʻu 2022 ko eni. Fakatonutonu ʻetau moʻui ki he meʻa ʻoku tala mai he folofola. Fakatonutonu ki ai. Ē? Siʻi fakatokangaʻi he veesi 2 pea mo e veesi, ki he veesi 8. Talanoa ʻena pea ko e ngaahi meʻa eni ke mou fakamāʻoniʻoniʻi ai hoʻomou moʻui, mou mavahe mei ai. Veesi 2, he ʻoku mou ʻilo ʻa e anga ʻo e ngaahi fekau naʻa mau ʻatu kiate kimoutolu mei he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia ko e talanoa eni ʻa Paula taimi naʻa nau fononga ai, ʻa ia pea mo ʻene kau muimui, ʻo nau malangaʻi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Nau malangaʻi e fakamāʻoniʻoniʻi ʻenau moʻui tuʻunga heʻenau tui ki he pekia pea mo e toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tala atu ʻe Paula, fakamanatu ke mou fai ʻa e ngaahi fekau ko ia naʻa mau malangaʻi atu kimoutolu, fekauʻaki pea mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Veesi 3, he ko eni ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua ko hoʻomou fakamāʻoniʻoni. ʻO pehē ke mou fakaʻehiʻehi. Ko e ngaahi leva, lisi leva ʻe Paula he veesi 3 ki he veesi 8, ʻa e ngaahi meʻa angahala ke mou fakaʻehiʻehi mei ai. Pea ʻoku ou tui ʻoku mou meaʻi pē Paula vē. Fakaʻehiʻehi mei he feʻauaki. Fakaʻehiʻehi ke mou maʻu homou ngaahi uaifi, e kovinānite ʻo e uaifi pea fakamāʻoniʻoni mo e fakaalaala. Tau fakatokangaʻi he ʻaho ni hono maumauʻi e meʻa ko e kovinānite ʻa e ʻEiki ʻi he mali. Fakatokangaʻi he ʻoku ʻi ai e lea, taha e ngaahi lea, kupuʻi lea ʻa e faifekau, ngaahi kupuʻi lea ʻa e faifekau he taimi ʻaho fai ʻa e mali. Ko ia te ne maumauʻi e kovinānite ʻo e ʻOtua. Ko e kovinānite ʻo e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke tonu ia ke maumauʻi ha tangata. He ʻe maumauʻi e toʻu tangata ko ia ʻe he ʻOtua. Kovinānite ʻoku māʻoniʻoni. Ka ko e hā e ʻuhinga ʻoku faingofua ange ai ki hotau kuonga mo e ʻaho ni ke veuki e kovinānite māʻoniʻoni ko ia? ʻOku ke ʻosi ʻilo, ke ʻosi meaʻi lelei pē, ʻe veuki he tokotaha, ʻe fakamāua he ʻOtua ia e tokotaha ʻoku ne veuki e kovinānite ko ia. He ʻoku ʻikai ko e kovinānite ia ʻa e tangata. Ko e kovinānite ia ʻa e ʻofa, ko e ʻofa ko e ʻOtua ia. Pea ʻoku ou tui ko e ngaahi meʻa ke tau fakamāʻoniʻoniʻi pea fakaalaala. Veesi 5, talamai ʻoua ʻe fai ha vala ʻo hangē ko e Senitaile ʻOtua, taʻeʻilo ʻOtua. Fai ha vala ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke te, hangē ʻoku ʻikai ke topono ʻete moʻui he paʻanga. Maʻu ʻete kiʻi koloa, ʻoku te ha vala pē kita, haʻu ki he mafai, te kei feinga pē kita ke ʻalu ko hai maʻu, ʻa ia ʻoku ʻikai ke nonga e moʻui ia he meʻa pē kuo ʻosi foaki he ʻEiki, te ʻinasi ai. Veesi 6 talamai, ka ʻoua naʻa ʻi ai hamou tokotaha hala loto ʻapi ki hono kāinga, fai kākā, ʻa ia ko e meʻa ni ko e kaihaʻa, taimingao, alālanoa, kākā. Veesi 6, lea mamafa ʻa e ʻOtua, fakapapauʻi ʻoku ʻikai ke tau hala loto ʻapi. Pea ʻoku ou tui ʻoku ke meʻa mai pē ʻoku ou fōtua mo tau fakamoʻoni kotoa pē ki ai. Tau fakamoʻoni kotoa pē ki he ngaahi meʻa ʻoku hoko he ngaahi ʻaho ni. ʻIkai ke kei tauhi e vahaʻangatae, ʻikai ke tauhi e molumalu, e fefakaʻapaʻapaʻaki ʻi hoto kāinga. ʻIkai ke kei tauhi e ngaahi molumalu, ko e ʻuhinga ko e ngāue ʻa e social media, ko e ʻuhinga ko e ngāue ʻa e tekinolosia, ko e ʻuhinga ko e ngāue ʻa e taʻau ʻo e māmani ko ē. Fiemaʻu ia ke fakamāʻoniʻoni, he ʻoku hū mai ai e tēvolo. Talanoa tohi Fakahā, ʻoua te tau toe tuku ha ava ʻo e tēvolo ke ne hū mai. Ke ne hanga ʻo maumauʻi, pea hoko ko e laione fekai, ke ne hanga ʻo keina ʻetau moʻui fakalaumālie. Tau tokanga ki ai. ʻIkai ke ngata ai, veesi 7, he tala ʻe hai naʻe ui kitaua ʻe he ʻOtua ki he taʻetaau, ka ki he fai māʻoniʻoni. ʻA ia naʻe ngaohi kitautolu ʻe he ʻOtua ko e ʻuhinga ke tau māʻoniʻoni, hangē ko e fakatalanoa ko ia ʻa Levitiko. Ke tau māʻoniʻoni, he ʻoku ne māʻoniʻoni foki. Veesi 8, ko ia foki ʻilonga ʻa ia ʻoku ne anga taʻetokaʻi. Ko e faʻahinga ʻulungaanga eni ʻoku tau fai he hanga ʻetau nonofo he society, tau nofo he siasi, meʻa ko e anga taʻetokaʻi he ngaahi ʻaho ni. Ko e ʻi ai pē ha taha ia kuo maʻu hano mafai, maʻu haʻane poto fakaako, maʻu haʻane paʻanga, ʻoku ʻikai ke ne toe tokaʻi atu ʻe ia ha taha. Naʻa mo siʻete tamai mo ʻene faʻē, naʻa mo siʻi kau tangataʻeiki ʻo e siasi, kau fineʻeiki. Te ʻalu pē kita maʻu hato poto, pea ko e anga taʻetokaʻi. Ka ʻoku ʻi ai e anga fetokaiʻaki, anga ʻetau nofo he society. Tau tokaʻi ʻetau ngaahi kau mātuʻa ʻi he hangē ko e palepale ʻo e tanoʻa, ʻi he ngaahi feohiʻanga. Tau tokaʻi e kau tangataʻeiki, siʻi kau fineʻeiki ʻi he lotu. Tau tokaʻi, ʻikai ke ngata tau tokaʻi pē ha taha hotau kaungāʻapi, pe ʻoku māʻolunga, pe ʻoku māʻulalo, pe ʻoku masiva, pe ʻoku tuʻumālie, pe ko e houʻeiki, pe ko e tuʻa. Tau tokaʻi. Tala mai he ʻaho ni he folofola, he ko hoʻomou tokaʻi, ʻoku ko hoʻomou anga taʻetokaʻi e kakai ko ia. Manatuʻi, ʻoku ʻikai ko e tangata ia ʻoku mou taʻetokaʻi, ʻoku mou taʻetokaʻi kimoutolu ʻa e ʻOtua. He ko e ʻOtua ē naʻa ne foaki maʻa kimoutolu honau laumālie, ʻio, e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa hotau kaungā fononga. Meʻa ʻoku mahuʻinga ʻoku tala mai he folofola, ʻofa ki ho kaungāʻapi, ʻofaʻi ho fili, tokaʻi ho kaungā pilikimi. Pea ʻikai ke ngata ai, ʻoku toe hanga pē he veesi 8 ʻo huluʻi mai ʻa e faʻahinga ʻulungaanga naʻe feinga ʻa Sīsū Kalaisi ke fakatonu ki ai ʻetau moʻui, ke tau fakavaivaiʻi kitautolu. Humble ourselves. He ko e taimi ʻoku tau fakavaivaiʻi ai kitautolu, ʻoku tau tokaʻi ʻa hotau kaungā fononga. ʻO tatau ai pē ko hai, ʻoku tau tokaʻi hotau kaungā pilikimi. He ʻoku hangē ko e naʻe hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi, ko e anga tokaʻi eni naʻe fai ʻe Sīsū Kalaisi ki hotau faʻahinga, ʻa ʻene hifo ʻo pekia he funga ʻo e kolosi. Foaki hono sino mo hono talo, ʻamanaki ke tau fakamanatu he ʻaho ʻo e Kilisimasi ʻa e anga tokaʻi ʻa Sīsū. ʻEne hoko pau, kuo pau tonu ke tau pehē mo kitautolu. Ē? Ke tau hanga ʻo tauhi e vā ko ia feveitapuiʻaki, e anga nofo he fāmili, anga ʻetau nonofo he kāinga, tau nofo he fāmili he siasi, pea mo e fonua pea mo Tonga, ke uho ʻa e tokaʻi ʻisa. Pea hangē ko e faaʻi kaveʻi koula ko eni hotau fonua, mamahiʻi meʻa, ʻa e loto tō, fakaʻapaʻapa, hono ngaahi nāunau, ʻosi fakanāunau pē ʻa Tonga ia, ke tau tokaʻi hotau ngaahi fonua. ʻIkai ke ngata ai, ko e folofola ko e tokaʻi ia ko e ʻofa, ko e aʻu atu, te kaungā kau fakataha mo ha kaungā fononga. ʻIkai ke, meʻa naʻe fakaʻamu ʻe Paula ke fakalotolahi ʻa e kau Tesalonaika ke nau tauhi ʻaki honau vā pea mo honau ngaahi fononga, kaungā fononga. Pea ko e veesi 9, pea ko e meʻa ki he ʻofa ki he kāingalotu kae ʻumaʻā ʻemau tohi atu kiate kimoutolu, he ko e haʻa akonekina ʻe he ʻOtua kimoutolu. Feʻofaʻaki, ke mou feʻofaʻaki. Tau fatongaʻi ʻa Tonga, tau fatongaʻi Uēsiliana, hotau ngaahi loto fale fakakalisitiane, hotau ngaahi loto fale, pea ʻoku kei uho ʻaki e feʻofaʻaki. Fatongaʻi ke ʻoua ʻe hoko ʻa e taʻau ʻo e tekinolosia mo e social media ke veuki e feʻofaʻaki. Manatuʻi ko e ʻofa. Talanoa ki ai ʻuluaki Kolinitō vahe 13, ko e ʻOtua ko e ʻofa ia, talu mei muʻa. Ko e ʻofa ko ia ʻoku ne hanga fakafehokotaki kitautolu. Ko e ʻofa ko ia ʻoku ne hanga fakatahatahaʻi, ʻa e ʻofa naʻe hiliō ʻa e ʻofa ko ia ʻa e ʻOtua, ʻene foaki hono ʻAlo tofu pē taha naʻe fakatupu. Koeʻuhi ko ia pē ʻe tui pīkitai kiate ia, heʻikai te ne ʻauha, ka te ne maʻu e moʻui taʻengata. Pea ko e uho ia ʻetau feʻofaʻaki. ʻUhinga ia ke tau feʻofaʻaki ai mo hotau kaungā fononga, he ko e ʻOtua ko e ʻofa ia, talu mei muʻa. Ko e ʻofa ko ia, ʻakapē, ʻe lea fakaKalisi. Ko ia ʻoku ne hanga ngaohi kitautolu ke tau fevaitokaiʻaki, tau fetokaʻiʻaki, tau feʻofaʻaki, tau meʻa taha, pea tākanga fakataha ʻetau fohe. Ke ʻauhi ʻa e hala fononga ʻoku tau fononga ai he māmani ko eni, ke tau aʻusia ʻitāniti ʻoku tau fononga ki ai. Veesi 11. Ka ʻoku mau enginaki atu kāinga, ke fakautuutu ʻa e hulu atu ʻi he meʻa ko ia, pea ke mou kakapa ke mou moʻui haunoa, pea ke takitaha fai hono lakanga, pea ke mou ngāueʻaki homou nima ʻo hangē ko ʻemau tuʻutuʻuni kiate kimoutolu. Takitaha fakahoko hono fatongia ʻi he feʻofaʻaki mo e fetokaiʻaki, ʻikai ke ngata pea fakamāʻoniʻoniʻi ʻetau moʻui. Veesi 12, koeʻuhi ke taau homou fakafeangai ki he kakai ʻo tuʻa, pea ke ʻoua te mou moʻui falala ki ha taha. 477 e himi ʻa e Uēsiliana, ʻE, ko ʻeku tala eni ʻi ha kovi pe lelei, ʻeku ʻia ʻAtonai hotau ngaahi matavai. ʻIkai ke tau falala tautolu ki he ivi ʻo e tangata. Neongo ke meʻa lelei ke taau ʻetau fakafeangai pea mo e kakai ʻo tuʻa, ʻuhinga ki he kakai ʻoku teʻeki ke nau tali Sīsū Kalaisi, teʻeki ke nau hū mai ki he lotu, ke nau ʻilo e finangalo ʻo e ʻOtua. Fakalaʻalaʻa ʻetau feohi, naʻa toe afuhia, naʻa toe mole ai ʻetau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ka tau moʻui, ʻoua te tau moʻui falala ka tau falala kotoa pē ʻia ʻAtonai ʻoku ʻi ai hotau ngaahi matavai. Tāpuaki ʻaupito e folofola ʻaho ni, 1 Tesalonaika vahe 4, pea ko e veesi 1 ki he 10, ʻoku ou tui toki maʻu faingamālie ke ke lau e folofola ni, meditations, ʻai ʻete fakalaulauloto ʻete ko ʻai pē hoʻo fakaʻuhinga ko e anga eni e huluhulu e folofola ni, mo e fakalotolahi ʻa e folofola e ʻaho ni maʻa kitautolu. Tonga, kaungā Kalisitiane, siʻi kau Uēsiliana. Mahuʻinga ʻaupito hotau kuonga e fakamāʻoniʻoniʻi ʻetau moʻui. Tau lalaka tatau ʻo taau pea mo e finangalo ʻo e ʻOtua. Fakamāʻoniʻoniʻi ko e tala mai he folofola, heʻikai tuʻu ha ʻaho ia, ha taha ia ʻaho e fakamaau, ʻo kapau ʻoku ʻikai ke māʻoniʻoni. Pea fakatokangaʻi ange ʻoku tala mai ʻe Paula ia, ʻoku ʻikai ke tau māʻoniʻoni kitautolu tuʻunga haʻatau ngāue. Ka ko e kelesi pē ʻa e ʻOtua. Ko hai e kelesi ʻa e ʻOtua? ʻA e talaʻofa ko eni, ʻamanaki ke tau fakamanatua. ʻA e hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi ki he ʻaʻanga kai ʻo e manu. Ko ia e talaʻofa. Ko ia e kelesi ʻa e ʻOtua. Pea ko ia e māʻoniʻoni ʻa ʻetau moʻui. Tuʻunga heʻetau tui ki he kelesi ko ē. ʻEtau tui ki he pekia pea mo e toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Lau ʻene māʻoniʻoni ko hotau māʻoniʻoni. Ko e ʻuhinga heʻikai ke lava ai haʻatau ngāue. Fakatokangaʻi ange. Lelei pē ʻetau fua kavenga, ʻetau lī lahi, ʻe ngaahi meʻa lelei kotoa, fai manava kavakava ngāue ʻa e siasi, ka ke fakatokangaʻi, kapau te ke fai manava kavakava pē koe mo lī lahi mo meʻa, ka ʻoku ʻikai ke ke tali ʻa koe ʻa Sīsū, ka ʻoku ʻikai ke fakamāʻoniʻoniʻi koe mo, heʻikai te ke ʻalu koe ki he puleʻanga hēvani. Tokua ke te fakafalala, ke te ʻalu ki he puleʻanga hēvani ko e ʻuhinga ko ʻete fai fatongia mo ʻete ʻosikiavelenga he ngāue mo e fua kavenga ʻa e siasi. ʻIkai. Kuo pau ke fakamāʻoniʻoniʻi ʻetau moʻui ʻa kitautolu. Fakamāʻoniʻoniʻi fēfē? ʻEtau tui ki heʻene pekia pea mo e toetuʻu. Lea ki ai ʻa Paula ʻia Loma. Leaʻaki. Leaʻaki ho ngutu, hūfanga he fakatapu. Fakakaukau ki ai ho loto. ʻIo, ʻe moʻui koe, ʻe fakamoʻui koe. Mo e ngaahi angahala kotoa pē mo tau afe ki ai. Fakatonutonu ʻetau moʻui ki he finangalo ʻo e ʻOtua. Afe ʻetau moʻui, kapau ʻoku ke kei fanongo mai mei ʻapi na, fanongo mai mei pilīsone na, pe falemahaki, pe ko fē pē potu ke fanongo, ʻoku tau kei afe ke tau matanga mei he matelie ʻo e māmani ko ē, tau matanga mei ai. Tau fakatomala. He ko e leʻo ia ʻoku kalanga he toafa, he fonongaʻanga he faʻahitaʻu ʻEtiveni, ngaahi faʻahitaʻu Sāpate fā, kimuʻa pea hoko mai ʻa e ʻaho, pea tau fakamanatu e ʻaho e Kilisimasi. Ko e ʻaho ia ke tau talitali e ʻEiki ko Sīsū, tau talitali e Fakamoʻui, ke fakamaʻu ia ke tafi, ʻa ko e lea ne fakaongo he toafa. Fiemaʻu ia ke tafi, holoki ʻa e tafungofunga, tanu ʻa e luolua, ʻaki ʻetau fakatomala, he kuo ofi ʻa e puleʻanga ʻo e langi. Pea ʻoku ou tui ko e fakatokanga, pea ko e fakatokanga, pea mo e ofongi, pea ko e poupou ia maʻa kitautolu, mei he folofola ʻo e ʻaho ni. Fakatokanga mai, fakamāʻoniʻoniʻi ʻetau moʻui. ʻAki ʻetau tui, pea mo ʻetau tali ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻene pekia pea mo e toetuʻu, fakatonutonu ki ai, ʻahiʻahi ki ai. Hili ʻetau ako Tohi Tapu, pe ko ʻetau talanoa he folofola ʻo e ʻaho ko eni. Fakatonutonu leva ki ai ʻetau moʻui. Ngaahi meʻa kotoa pē naʻa te fou ai ko e angahala, te ʻosi ʻilo lelei pē ʻoku kovi mo e angahala. Afe mei ai. Fakatonutonu ka, ko e fakalata atu e taimi ʻoku te lalaka, ʻoku te ʻilo e ʻaho, mei he hopo ʻa e laʻā ki heʻene tō, ʻoku fakatonutonu ʻete moʻui ki he ʻEiki ko Sīsū, fakatonutonu ki he meʻa ʻoku talanoa ki ai e folofola. Pea ʻoku ou tui ko e fakalotolahi ia e folofola, lahi ʻaupito e ngaahi meʻa ʻetau talanoaʻi, mo ʻetau akonaki mei he folofola ʻo e ʻaho ni, ka ʻoku ou tui, hangē ko e fakangatangata ʻetau taimi, tauange ke aʻu atu e moʻoni, ko e tauange ke aʻu atu ʻa e fakatokanga ko eni mo e fakalotolahi ko eni, ke tau fononga he taulanga fakaʻosi ʻo e 2022, tau lalaka pea mo e ʻEiki. Fakatonutonu ʻetau moʻui, fakamāʻoniʻoniʻi kitautolu. Kapau teʻeki ke tali ʻa Sīsū, tali ʻa Sīsū ki hoʻo moʻui. Kae papitaiso koe ʻaki e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻA e afi pea mo e vai. Ke fakatonutonu pea fakahaohaoa moʻui, fakaʻatā ho laumālie ke hū atu e folofola ki loto, ke kai ʻo mohe pea mo koe. Pea ʻafio pea tāpanekale ʻa Sīsū ʻi hoʻo moʻui. Uki ʻa e lotu fāmili ʻi ʻapi, fai haʻo lotu fakafoʻituitui, lau hoʻo folofola, fakatonutonu hoʻo moʻui. ʻIlonga pē ha ngaahi feohiʻanga te ke tō ai ki he kovi, afe mei ai. ʻIlonga ki he ngaahi feohiʻanga, ʻe ʻikai pē ke ha talanoa taau ia ai, mavahe koe mei ai. Tulituli ki he ngaahi feohiʻanga ʻoku fai ai e lotu ʻaukai, ngaahi feohiʻanga ʻe tupulaki ai ho laumālie. Fakamāʻoniʻoni ai e moʻui. He ʻoku ʻikai ko ʻetau fononga ʻatautolu ki he matelie ʻo e māmani. Ko ʻetau fononga ʻatautolu ke tohi hotau hingoa he tohi ʻo e moʻui. ʻOtua Māfimafi, folofola ko ʻemau talanoa fakalotolahi ʻa e ngaohi ʻemau moʻui. Ngaohi ʻemau moʻui ke mau tui ai pē ki ho poto. Kae faingofua ke mau talia ke fai ʻa e finangalo. ʻE tāpuakiʻi kinautolu kotoa pē ʻoku nau fanongo mai mei ʻapi na, siʻi ngaahi tamai, siʻi ngaahi faʻē, kaungā Kalisitiane kotoa. Tāpuakiʻi mo kimautolu mo e folofola ʻa e fakaʻatā homau laumālie, fakamāʻoniʻoni kimautolu, fakatomala pea mau afe mei homau ngaahi kovi, ka mau muimui ʻa e tauō pē mo koe Sīsū. Pea ke muʻomuʻa ka mau muimui atu. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, nofoʻia ʻiate kimautolu mei he ʻaho ni ʻo fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni.